Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya. Video kali ini cara memasang volume pada power amplifier. Cara memasang volume pada power amplifier caranya mudah sekali teman-teman. Untuk kaki potensio yang sebelah kiri ini untuk input R. Kemudian yang tengah ini untuk out menuju input power amplifier, dan yang terakhir yang sebelah kanan ini untuk groundnya. Kemudian yang belakang yang sebelah kiri ini untuk input L, yang tengah untuk out menuju input power amplifier, dan yang sebelah kanan ini untuk groundnya. Oke teman-teman, langsung saja kita rakit cara pemasangannya. Untuk cara pemasangannya, pertama kita hubungkan dulu input dari jack RCA ke potensio. Kita pasang dulu untuk input yang R-nya. Kemudian kita pasang untuk input yang L-nya. Dan ini untuk ground dari jack RCA ke potensio. Kemudian kita hubungkan ke potensio. Ini untuk input R-nya. Dan yang ini untuk input L-nya. Kemudian kita pasang groundnya, kita hubungkan kedua kaki potensio yang sebelah kanan ini teman-teman. Ini groundnya kita hubungkan jadi satu antara kaki yang sebelah kanan depan yang kaki yang belakang potensio ini teman-teman. Kemudian kita pasang dari kaki tengah potensio ini, kita hubungkan ke R input power amplinya.
Dan kabel yang berwarna putih ini untuk input L ke ampli. Setelah itu kita gabungkan ground ke input dari jack RCA nya. Kita pasang ke amplifiernya kabel yang berwarna putih ini untuk input L nya. Kemudian yang oranye ini untuk input R nya. Kemudian yang terakhir ini untuk groundnya. Pemasangan volume sudah selesai. Kita akan mencobanya. Saya akan pasang dulu speakernya. Kemudian kita hubungkan jack RCA dari DPD.
Oke teman-teman, sekian dulu tutorial dari saya. Apabila video ini bermanfaat buat teman-teman, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe-nya.